siin väga meeldima. Poliitökonoomia. Vehklemine. Kas te ikka tegelete veel sellega? Ei. Enam mitte. Mida sa teed? Vehklemist. Aga äkki sa saaksid mind ka õpetada? Ma ei saa sind õpetada, Marta. Sest üksinda pole mõtet veelda. Tulge kõik siia poole. Keskendavad millelegi, et mis kõjab neid tegevuses. See viib neid mõtted mõjale. Tead, oleks vaja, et sa uuriksid ja sa selleks millise kohta teada saad. Vaadake! Turniir! Kus kohas? Leningradis. Seltsimees Nils on oma nime muutnud. Algselt oli ta Endel Keller. Ta põs nõu interesavalis. Päädjus avtrutum saad mõi. Läksin nii magu. Aita ema ja saa tugevaks vehkle, siis läheb kõik hästi. Ma olen turniiri jaoks võistkonna välja valinud. Sa ei tohi sinna minna. Sa ei tohi sinna Leningradi minna, see on liiga ohtlik. Ma tunnen, nagu ma oleks terve elu põgenenud. Ma ei jõua enam, ma sellest väsinud. Kõige hullem oli see lõputu asjatu lootuse tekitamine. Sa ei tohi minna! Aga võib-olla just sellepärast ma peangi minema.